Moni ndine Jack nde niwangofuna ndikudziwitseni za malonda amene achitika chaposa chedwa apa kunali auction chomwe chagulisidwacho ndi nkhani eti nkhani yake ikuyamba chonchi. Mukudziwa nkhani ya Mose m'Baibulo ita kuti Mose wake imwe uja anaona tsamba likupsa loyaka moto koma losapsa uja anapita kukapulumutsa ana Israeli kwa Igupto kumene anali maslave. Mose wake ameneyo uja adapanga pati Red Sea kuti anthu adutsepo kenako adawombola anthu aja nkupezeka kuti apita tsidya lina anthu aja nkuyamba kunyozera nkuyamba kudzilengera milungu yawo kuumba mafano nkumapembedza pamene Mose anapita ku phiri. Kenako Mose anawuzidwa ndi Ambuye kuti apange inscribe kapena alembe ma commandments malamulo aja ma 10 commandments pamwala uchaita. Nkhani yake ndi imeneyo akuti mu 1913 ma excavators anthu ofukula nkapanga njanji ya sitima. Akupanga njanji muja anapeza mwala wina wake koma mwalawo unali wolemba zinthu and ma excavations yo amapangika mbali ya ku Israeli kufupi ndi masinagogue akumenekoko ndi anachitenga chimwala chicha ati chimaoneka ngati chaphindu kwambiri chimachita weigh 116 pounds akuti chimaoneka chaphindu kwambiri ndi anachitenga kuchisunga. Anachisunga chonchicha palibe amene amaona phindu lake kwenikweni. Mu 1943 akuti scholar wina wake anachigula poona kuti chinthu chinchofunikira kwambiri. Anaona zolemba pamenepo zinali za Chihebrew atatanthauzira anapeza kuti ndi mwala wake omwe uja umene Mose analembapo ma 10 commandments kuti ndi mwala umene ndi ma 10 commandments. Ndi wakhala ukusungidwa kwina kwake akukutcha ku Sotheby's nkomwe amagulitsa zinthu ma artifacts zinthu za mtengo wapatali za historical meaning kandi ngatero. Nde akuti ena anayeza mwalawo anawupeza kunena kuti ndi wakalekale ndithu 2500 years ago kuti patha ndithu zaka 2500 kulibe Yesu nkomwe nthawi ya Mose. Koma akatswiri ena akuona kuti nkhani iseyo ndi yaboza koma mwalawo amaulimbikirabe nde unayikidwa pa auction umagulisidwa moti wagulidwa ndi munthu osadziwika koma wagulidwa pa mtengo wa $5 million. Akuti tablet ija imene Mose anatanipo analembapo ma 10 commandments kandi wagulayo ndani kaya afuna zatani nazo izo kaya koma ambiri ndi akatswiri omwe akuona kuti zinthu zosizoona kwenikweni nde akudziwa chenjeni sakudziwika koma akuti mwala wa 10 commandments wagulitsidwa ndi a Sotheby's. Zikomo kwambiri.